يوجد الطعام مسندا على الأسفل في الستائر إذا كنتم تجلسون بجوارها. شكرا. Ladies and gentlemen, we will shortly be landing in Zanzibar. Please make sure that your seatbelt is fastened, your seat is in the upright position with armrests down, and your tray table stowed. Place all hand luggage in over the locker or under the seat in front of you. In preparation for landing, please remove your headsets and switch off your electronic devices, including mobile phones, or keep them in airplane mode. Laptops must be switched off and stored in over the locker. Please assist the crew by opening the window blinds. In the event of an evacuation, leave all hand luggage behind. Please read the safety card located in your seat pocket prior to landing. Thank you. Cabin crew, prepare for landing. أعزائي المسافرين، مرحبا بكم في زنزبار. تشير الساعة الآن إلى الساعة 7:15 حسب التوقيت المحلي. من أجل سلامتكم وسلامة الآخرين يمكنكم البقاء جالسين في مقاعدكم وبث مقاعد مربوطة لحين توقف الطائرة بشكل نهائي وإطفاء إشارات حزمة المقاع. يمكنكم الانتباه عند الغزال نوعية، وذلك احتمال تحريك لإدخال الرحلة ما يؤدي إلى سقوط والتسبب في حدوث إصابات. عند إخلاقكم للطائرة لتأكدوا من الاتكاء ممتلكاتكم الشخصية. نود تذكيركم بأن التدخين ممنوع حسكم إن مناطق وسط التدخين في مبنى المسافرين. بما أن الطائرة قد هبطت وغادرت المدرج، أصبح بإمكانكم الآن استخدامها والتحرك بشكل آمن. بالنسبة عن طاقم طائرتكم في سفركم مع فلاي دبي، يمكن حجزاتكم على الموقع الإلكتروني. إلا أن تكون أضعف من سكايب ويمكن كسب النقاط لهذه الرحلة والرحلات القادمة عن طريق التسجيل على الإنترنت. أعزائي المسافرين، يمكن ارتداء الكمامات والحفاظات بعد الاستماع عند مغادرة الطائرة والالتزام باللوائح الصحية. سوف توفر لكم السلطات المحلية المزيد من التفاصيل. إذا كانت وجهتكم من هي زنزبار، يمكن تجهيز بطاقات صوت التشيك لها من قبل الطاقم الأرضي. إذا كانت وجهتكم دار السلام، يجبكم البقاء جالسين في مقاعدكم. وشكرا. Ladies and gentlemen, welcome to Zanzibar with the local time 15 minutes past 7 in the morning. For your own safety and the safety of others, please remain in seats with the seatbelt securely fastened until the aircraft has come to a final stop and the seatbelt sign has been switched off. Please take care when opening the overhead lockers as the hand baggage may have moved around during the flight and could fall out, causing injuries. Please ensure that you have your personal belongings with you when you leave the aircraft, and you're reminded that smoking is strictly forbidden until it's at the terminal building and designated smoking area. As the aircraft is landed and left groundway, it's now safe to use mobile phones. Ladies and gentlemen, if your final destination is Zanzibar, you may disembark now. Kindly take all your belongings with you and have your boarding passes ready for inspection by the crew and the ground staff upon exiting the aircraft. If you continue your journey to Dar es Salaam, please remain in the seat to ease the disembarkation process. Thank you for your cooperation. And finally, thank you for choosing to fly the one patch of Emirates, and wish you a very good stay in Zanzibar. Thank you and goodbye.